Pnawn da pawb. Gad I mi fynd â chwi ar drip 200 mlynedd i'r dyfodol i'r blwyddyn 2024. Yma cawn ni tardis bach o Doctor Who Experience drafano ac yma bant yn ei. Yma dyma ni yn cyrraedd y Lyfrgell Genedlaethol ac beth ni eisiau gweld yw sut oedd pethau nôl yn y 2020au. Dyma ni'n cyrraedd yr ystafell allan a da ni gofyn i fynd o mas sut oedd pethau yn y cyfnod na. Sut oedd pethau y pobl yn byw? Beth oedd nhw'n meddwl? Beth oedd eu gobeithion? Beth oedd eu pryderon? Dyma staff y desg yn dweud bod dim cofnod iawn tu hwnt i 2023 tan y 2030au. Roedden nhw'n gwybod pethau fel pwy oedd y gweinidog yma diwylliant adeg ni. Roedden nhw'n gwybod pwy oedd yn Llywodraeth Cymru adeg ni. Roedden nhw'n gwybod pwy oedd yn gwneud y penderfyniadau adeg ni, ond wedyn mae sgrin di mynd yn blanc. Sut fyddwn ni'n gwybod beth oedd pobl yn meddwl yn y 2026 yn hanner cyntaf y degawd. Mae gennym ni canlyniad y Brexit, mae gennym ni pethau fel Black Lives Matter, mae gennym ni pethau fel Me Too, mae gennym ni lot o bethau diddorol yn digwydd, ond fyddwn ni ddim yn gwybod beth oedd ymateb y pobl yn ail hanner y degawd na. Gawn ni fynd nôl yn ei tardis a mynd yn ôl i fan hyn y 2024 lle mae gennym ni y cyfle i newid y ffeithiau. Gawn ni edrych a beth sydd gennym ni fel Llyfrgell Genedlaethol. Stori ar gyfer holl yma llyfrau a chwifau, lluniau, darluniau, mapiau, yma popeth sy'n dweud stori o Gymru, popeth sy'n dweud am ei goffennol a dyfodol. Mae pethau ni'n gallu ymhyfrydu efo nhw. Mae pethau da ni'n gofod dysgu o fi efo nhw. Dysgu ydy popeth yn beth i hanes. Os nad ydy'n ni'n dysgu o camgymeriad y goffennol, i ni'n mynd i ailadrodd nhw. Edrychwn ar rai pethau yn y Llyfrgell sydd yn perthnasol i'r dadleuon da ni'n cael heddiw yn y Cymru gyfoes. Ynglŷn â Hil, ynglŷn â rôl Cymru mewn caeth wasanaeth a imperialaeth a pethau felly. Crefft, mae gennym ni casgliad o dogfennau Robert Clive, neu Clive Reindeer fel oedd yn cael ei adnabod, sydd yn ffrestru yn glir iawn pethau roedd fe wedi cymryd o fiwrdd y hen India. Roedd yn eitha agored yn sgwennu lawr beth oedd wedi sgwennu, a mae dogfennau yna bellach yn dystiolaeth clir o rôl Cymru mewn hynny. Mae cofnodion na bron mor gyfroethog a Castell Powys ei hun, a mae pobl wedi dod draw o India i weld y pethau yma. Dyma ni yn Cymru yn cyfrannu at ddealltwriaeth y byd o beth oedd yn digwydd yn y byd, cyfrifoedd yn ôl, a beth oedd ein rhan ni yn fe. Yn y fi modd, mae gennym ni nifer o pethau o stadau sydd yn sôn am beth i caeth wasanaeth a theuluoedd o Gymru a pobl o Gymru yn oes imperialaeth. Llawer ohonyn nhw heb eu catalogio. Llawer ohonyn nhw does neb yn gwybod amdanyn nhw. Llawer ohonyn nhw does dim mynediad atyn nhw gan fallemwyr eto oherwydd diffyg adnoddau i gyflwyno stori hanes Cymru i bobl Cymru ac i gyfrannu at ddyfodol Cymru. Soniad mwy am y Chwefror rhyngwladol. Gallwn ni sôn am pobl o Australia, yr un o daleithiau ac ati yn dod i'r Llyfrgell yn teithio holl ffordd i Aberystwyth i ymchwilio i'w hanesion nhw. Roedd eu cydweithiau wedi dod o Gymru a dyna nhw yn dod draw i ffindo mas mwy am eu teuluoedd nhw.
Dyma eto cyfia byd, ac wrth gwrs mae perthynas gyda gwledydd Celtaidd. Mae Llyfrgell yn actio fel rhyw fath o Llyfrgell Genedlaethol I Lydaw a Llydaweg hefyd. Mae llawer iawn o argrifau pwysig iawn I Lydaw yn cael eu cadw yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. A na fyddai Llywodraethau yn hoffi I Lydaw cael Llyfrgell Genedlaethol ei hun. Yn achos I Werddon, mae fol y Llyfrgell Genedlaethol yn enfawr o ran I Werddon. Mae gennym ni casgliad y mawr yn beth I Werddon. Ac yn ddiweddar, roedd I Werddon wedi mynd ati I gyflawni prosiect mawr. Y prosiect oedd trio ail-adeiladu y hen swyddfa cofnodi o cyhoeddus. Y hen y losgwyd rhyw canrif yn ôl yn ystod y chwildro. Roedd rhannau o hyn yn gweithio fel hyn. Roedd y Stadau y Cymru, lle oedd perchnogion y bioteroedd yn I Werddon, bydden nhw gyda ail gopi o cofnodion oedd yn y swyddfa cofnodi o cyhoeddus. Felly, mae rhaina wedi cael ei digido ac mae nhw'n mynd at y casgliad digidol yma mae Werddon yn gwneud yn lle y hen swyddfa cofnodi o cyhoeddus. Sbïo faint o wahaniaeth mae hynny yn meddwl. A lot o hyn yn digwydd fo Aberystwyth. A hyn o bryd mae Llywodraeth Cymru yn trio cydweithio gyda I Werddon. A ni fel bethau, wel dyma rhyw le arall lle dyn ni'n helpu polisiau Llywodraeth Cymru. Ac eto, maes addysg. Addysg wrth gwrs yn bwysig. Mae cwricwlwm newydd gyda hanes Cymru yn rhan hanfodol o cwricwlwm. A beth allai tro cyntaf erioed. Yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae lot o tystiolaeth. Yn y Llyfrgell Genedlaethol, mae nifer o deunyddiau yn cael ei gwneud I gynorthwyo athrawon gyda cwricwlwm newydd yma. Mae eisiau cynyddu gweithredu yn y Llyfrgell Genedlaethol, nid cytogi ar y cyllideb. Felly, mi wna I sôn am just cwbl mwy o gasgliadau. Nawr, mae gennym ni casgliadau am fwydroi mawr yn y Llyfrgell. Mae gennym ni casgliadau o Dryweryn, o Langen Deian, o bwyd yn erbyn apartheid yn y Cangen Cymru, o deisem heddwch menywod Cymru, o sefydlu Ysbydwec, o sefydlu y Senedd, tu ôl I chwi. Gobeithio bydd cofnodion o bwyd yma, a bod y cofnodion na yn mynd I fwaid, bod y bwydydd I fod yn llwyddiant, ei bod ni wedi gwrthdroi y toriadau arfaethedig, a'i bod ni wedi cael sicrwydd ariannol hyd-ymol ynglyn â'r dyfodol y Llyfrgell ac wrth gwrs yr Amgueddfa a Comisiwn. Diolch yn fawr iawn I chwi. Diolch, Jeff.